Hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén bien. En este nuevo video les vengo presentando un modo muy divertido, un modo muy chévere, que es modo Shotgun. Es un modo en el cual solamente se utilizará secundaria, pero la secundaria tiene que ser secundaria recortada, de corto alcance. Y en este modo es muy divertido, pues porque mata de un solo tiro. Puedes hacer multi-kill muy fácil. Puedes matar varios enemigos de solo un tiro. Bueno, sin nada más que decir, continuemos y mostremos este divertido modo con la maravillosa narración de Don Cangrejo, su servidor. Comencemos. Bueno, aquí estamos, modo Shotgun. Velo, toma. Ay, lleve. Rico. Bueno, vamos por otro. Velo, toma. Torta, donkey. Maravilloso juego. A ver quién hay por aquí. Vamos a buscar. Velo. Ay, qué manco. Ay. Hoy soy un manco. No fui capaz de matar a ese punto 69. Bueno, vamos a ver quién hay por acá. Busquemos. Ay, partieron el vidrio. Joda. Vamos, chico. Vamos. A ver qué me encuentro yo por aquí. Ay, por la espalda. Perdonen, gente, por mi novateza, pero ay, toma. Punto 69. Lleve, ay, soy una máquina. Lleve un kill. Soy una máquina asesina. Me pueden notar ahí que por acá. Ay, por detrás. Vamos. A ver, vamos. Por acá, parezcame flashito para que. Ay, por detrás. Ay, yo soy demasiado manco. No. Bueno, chicos, es un divertido modo. Como lo pueden observar, puedes matar de un tiro fácilmente. Ay, no, lleve. Ay, no. Qué manco soy. No, en fin. Ay, míralo, velo. Ay, toma. Ah, coño, la pantalla. Como pueden observar, soy un poco manco. Un poco, no mucho. Se puede decir, velo. Ay, toma. Bueno, pues es un divertido modo. Como pueden observar, matas muy fácilmente. Es muy divertido porque te quiebra la pantalla. Ay, péguelo. Se péguelo. No, me fue muy mal en esa partida. Vamos a ver. Vamos. Aquí me encuentro por aquí, a ver. Ay, lleve. Ay, toma, multi, toma. Ay, que sin bala. Eso es por ser tan mal. Otra vez, vamos, por ahí está. Ah, sector Tyson. Que me la tiene montada. Vamos, flashito para que lleve. A ver, ¿quién hay por acá? A ver, sálgame. Epa, lleve. A ver quién me sale más. Soy bravo. Ay, toma. Hace rato me la tenía. Ay, toma, multi kill. Ay, pasé al segundo. Vamos a relajar. Cuando me enojo, mato. A ver quién más hay por acá. A ver. Corre, Forest, toma, no te dio la toma. Ay, me partieron. Ya, escaloné del penúltimo al primer lugar. Soy una máquina asesina. No se metan con Don Cangrejo. Toma.
Lleve, lleve. Soy un ninja. A ver, por aquí me encontré uno. ¡Lleve! ¡Ay! Te cogió la cangreja. Vamos a ver. Por allá hay uno en balcón. A buscarlo, vamos. ¡Toma! ¡Ay! Special Point Headshot. ¡Ay! Nunca había visto un headshot en este modo. Incluso tengo la estrellita del headshot que acabo de hacer. No lo sé. ¡Ay! ¡Toma! ¡Ay! Me partieron. Muy bonito ese headshot. Lo tengo. ¡Ay! Torta. Vamos, todo. Lleve. Torta. Démosle a un cangrejo. Cangrejo. ¡Ay! No me dañaron la pantalla. Ay, no, vamos, vamos, vamos. Vamos a ganarnos esto. Toma. Ay, no, tan manco. Que las gane. Vamos, vamos, vamos. No. Ay, no. Oh, ay, me ganaron. Bueno, chicos, eso fue todo por este video. Espero les haya gustado. No olviden darle like, suscribirse. Espero les haya gustado este lindo modo muy divertido. Les recomiendo que lo jueguen. Te hace chévere esos lindos efectos de que compartan la pantalla. Gracias, espero les guste. No olviden suscribirse y darle like. Perdón por si me he demorado en sus videos, es que tengo un pequeño problema con mi internet y no lo he podido solucionar. Espero me entiendan y puedan seguirme apoyando en esta labor. Hasta la próxima. Nos vemos en el próximo video.